Right, yn y fideo yma, beth dwi'n mynd i ddangos i chi gwneud yw cael yr sylw hyn lawr fan hyn. Nawr, os chi'n sylwi, os fi'n newid y data fan hyn, os mae hwnna'n troi'n 0, chi'n gallu gweld mae'r sylw yn newid yn automatic. So, os fi'n newid hwnna yn 0 a newid hwnna yn 0, mae hwnna'n mynd yn automatic yn angen gwella. Os mae hwn yn mynd yn 1 a mae hwnna yn mynd yn 1, maen nhw'n newid i 2. So, dyma beth mae angen i fi gwneud fan hyn. Nawr, ni'n galw rhain yn if statements. So, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i llusgo hwnna draw, so mae fe'n copio'r fformato, ac wedyn dwi'n ysgrifennu fan hyn sylw. Nawr, actually, dwi'n gwneud camgymeriad. Cyfan swm, it will be all right on the night, dwi'n meddwl fan'na. A wedyn, teipio mewn fan hyn, sylw. Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud nawr yw rhoi fformula mewn fan hyn. Nawr, mae hwn bach yn gymleth, so pidwch becso os chi ddim yn deall e. Mae fformula dechrau gyda hafal, a mae hwn ni'n galw hwn yn if statement. So, fi'n tipio mewn if, a fi'n agor y cronfach. Nawr, beth mae hwn yn dweud nawr? If D4 is greater than 0, so os mae D4 yn fwy na 0, wedyn mae'r gair da yn ymddangos. A fi'n rhoi da yn dyfnodau. Nawr, os mae'n llai na 0 neu'n llai, wedyn mae'r gair yn dyfnodau angen gwella. A wedyn dwi'n rhoi hwnna'n dyfnodau. Nawr, achos fi wedi agor cronfach, beth mae angen i fi gwneud? Da iawn, cau'r gronfach. So fi'n cau'r gronfach, a fi'n croesi bysedd, achos bob tro fi'n gwneud hwn, fi ddim yn siŵr os mae'n mi weithio. So fi'n gwasgu enter, a mae da yn ymddangos. Nawr, i profi os mae'n weithio, fi'n rhoi 0 fan hyn. Beth yw'r ddigwydd nawr? Troi angen gwella, gen i weld. Angen gwella. Nawr, achos mae hwn yn mor gymleth, a os oedd rhaid i fi teipio hwnna mas trwy'r amser, fydd y good chance fydden ni'n ei camgymeriad. So, tro yma, beth fi'n ei wneud, fi'n mynd i'r cornel fan hyn, a fi jyst yn llusgo fe lawr. A chi'n gweld yn automatic, mae'n newid e i gyd. So, dyna'r fformula ar gyfer sut i gwneud if.